is he, in the home of Christianity. The seat of power is in danger. There's a foe of a thousand souls. They've been abandoned by the Lord. The fall from grace will pave their path to damnation. They're the 189 in the service of heaven. They're protecting the holy line. It was 1527. Give their lives on the steps to heaven. They will be done. For the grace, for the might of the Lord, for the hope of the holy, for the faith, for the way of the sword. Give their lives so boldly. For the grace, for the might of the Lord, in the name of his glory. For the faith, for the way of the sword. Come and tell the story again. The Stout Sant'Angelo is waiting. They're the gods of the Holy See. They're the gods of Christianity. The God through history is paid with salvation. They're the 189 in the service of heaven. They're protecting the holy line. 11 listopada, kiedy to przejeżdżenie niepodległościowe, będziemy odwiedzać miejsca pamięci na terenie gminy Zagnańsk. W tym roku patronatem objął nas projekt Świętokrzyskie, tak więc mamy dzisiaj gości, którzy postanowili razem z nami uczcić pamięć poległych. I jest to tradycyjnie już nasz, może zacznę od włodarza naszej gminy, Wiceprzewodniczący Skorupski. Wyjątkowo w tym roku dołączył do nas Robert Potrowany, pan Bogdan Wenta, który na rowerze dzisiaj razem z nami będzie przymierzał szlaki. Kochani, witam serdecznie. Ja bardzo się cieszę, że to już po raz piąty będziecie odwiedzać groby i miejsca pamięci na terenie gminy Zagnańsk z okazji Święta Niepodległości 11 listopada. Nie ukrywam, że z ogromną radością widzę takie liczne grono, młodzież. Dziękuję bardzo panu Bogdanowi, że jest razem z nami w roku. Ja myślę, że by tradycji stało się zadość, rozpocznijmy to dzisiejsze wydarzenie, to święto hymnem państwowym. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Pochwy mnie. Dziękuję bardzo. Oto lekcja patriotyzmu. 11 listopada. Kwiaty, znicze, przemówienia i wojskowa defilada. Najważniejsze polskie święto czcimy godnie, my Polacy. Świętujemy uroczyście i dzień wolny jest od pracy. Długa droga do rozbioru, bohaterski czas zmagania. I patriotyzm przywiózł kraj nas do wolności odzyskania. Dzisiaj, gdy nam jesień cicha, sypie liśćmi z drzew pod nogi, połóż kwiaty, zapal znicze pod pomnikiem, gościu drogi. I zadumaj się w podzięce nad tym, co się wydarzyło. Niechaj tym, co osobnie są w niebiosach, choć przed chwilę będzie miło. Bo my przecież pamiętamy o ich wielkiej niezłomności, dzięki której dzisiaj mamy to święto niepodległości. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polski Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy, wolność polską mową szkolą. To, że tylko w ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. Im serce się raduje, że obchodzę polskie święto. For the grace, for the might of the Lord, for the home of the holy, for the faith, for the way of the sword, give their lives so boldly. For the grace, for the might of the Lord, in the name of his glory, for the faith, for the way of the sword, come and tell the story. Under guard of 42, along the secret avenue, the Stout Sant'Angelo is waiting. They're the guards of the Holy See.
takiej chaty, co piastowską chatą była, że z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła. Dzień, brawo! Kanonada.
witamy wszyscy niepodległość i 11 listopada. Dreams fade away and all hope turns to dust.
Dopomóż Bóg, tak